Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Salamu alaikum. Huka ye sirikali ishinde ilipve mizahara he kawaida, zinu nde zatsongeza ye wizara yahe mali yatria mhono mkataba ndawo na ye masanduku ya mali, MEC na BIC. Owamanga wa mdji Mbia wapveha msaada wa zana zakusudiwa ye miraya yahe lesiwa la Mwali ili udjipvukana na uwahubiri harumwa wakati mdziro wa uwade wa corona urengao nvuu harumwa lesiwa linu. Zinu mengoni mwa ze mada ridjo uzidhukuru harumwa ye taarifa habari yahatru. Hatrendeya ye swala ya djumwa iho Maweni ya Dimani, raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Shabaha ye hatubu haeleshea wakazi omuhimu wa amani harumwa ntsi. Omkamiliho wahe swala ya djumwa, raisi hatsaha owa Komori wazidishe jitihadi za udjihadharisha no uwade wa corona warenga nvuu harumwa lesiwa la Mwali, na uwatsaha wazidishe ze jitihadi za utrinia baho harumwa ye masiwa ya saya. Holiho raisi haonesa uka haini wakati wakazi wadjo uchililia ze anzima za utrinia baho ye corona, owade unu urenge nvuu ngudjo djihundra harumwa ye wajibu ya uredjeza ze karari yakaya zirenga za uziya ze barnamaji hama nde ze mashuhuli ne za saya. Rikao ushuhudiwa ka epvanu Komori mfanyaji hata owade unu utsiyo, na pvo majirani haho pia nganyo owade unu. Wendje ridje examen idja tsena, mdjuwe zadjiri Mwali, ka owade udja ha nvuu iho ndo ndo. Hata ngapvo wandru wafariki, Mngu ngudjo warehemu, mdje ndo ka haraka, haini mndru yarenge dhwamana yahe harumwa ze ndrongoo izo. Ze ndrongoo nyangu, naritsanganyihe, eka nge lazimu pvake umtsanganyiho. Sharti duwaze masque, na ukare différence ikaye. Sha eka umtsanganyiho kotsi dhwamana, yo sharti mndru yadje amba yadimiziwa. Wakati unu yapvaha udziro uli harumwa owade, ripve ha ekipu na wandru Mwali djana na Malalawi na kadha na kadha. Sha pvo wandru sodja hunu, na wandru waka mbali wapvira wadja hunu, owade wasuli hunu. Pvenge iyo nde ze ndrongoo lazimu radzilewe inu, ne mndru arenge dhwamana yahahe, yarongoze mwana, yarongoze mwananya, uka narifanye hadhari. Haka izo randzo rifanye zontsi pia. Apvo lazima rike na muo rike wanono. Mwenye kale wamba ukafanya hadhari harumwa owade wa pewu nuri udjuwao. Wao ngwandzo waharaba, ngwandzo ufanya shuhuli. Hao ngwandzo ewe kudja uzifanya zikanga umbadi. Ewe kudja uzifanya zikale unu, Mwenyezi Mungu ahutamani. Mwenye owade unu haraka, ritsanganyihe, ridja mwono ka juzi, ribua emashuhuli na kadha zifanyihe. Sha, omfumo udjao, ngarudjo ronane, rifanye constat ho wade. Eka nge lazimu ridjeyi, kapvatsi tabu wadjo ridjeyi. Haka ye muhimu ndo unono. Isha songa ravuka hata idja umbe juzi, nda urarenga ze beji zila. Malalao, matwabibu na ma infirmiers wapvehwa harumwa lesiwa la Mwali ya howa. Inu anzima yarengwa ne sirikali ili uhubiri lesiwa la Mwali ikao ngaliremeshehao he le bwade la coronavirus. Stawiya Zakaria na Chan Mohamed Elamine, maelezo Onsia Yusufu. Ha upangiha na gants, masque, gel, test za ufanya utunduzi, be wadjau na zana za usaidia iwa wade kawasishinda uhedza mbumu, zana zinu zitolwa na i OMS, kungumanyo la dunia la dhwaminishiwa iswiha nena ili kungumanyo la jumuiya ya madaula la maendeleo usoni PNUD, ili usaidia ha uharaka iwa Mwali. Ujumbe wa matwabibu ikao matwabibu watsano na ma infirmiers saba waka wadjau harumwa indrege inu. Ha utranguliwa na ye mudiru adhwaminishiwa ezi hazi harumwa ili jumba la uraisi, nena ye mudiru jimla wa imbawa ya hifadhwi ya COSEP, ujumbe unu utolwa na idaula ya Komori ulawana na umketsi wakatsanganisa imadhwamana wontsi harumwa ishisiwa sha Ngazidja ntsini mwa uwastwa wa imuhuu wa idaula Azali Assoumani. Apvo nge sisi leo omdjo hatru unu apvasa inu, ngaridjo ndja hazini, si wasaya, rangu pvali masihu, rawadi wa partie logistique, wangalie malalao ya haja, ne zinu za haja, no malani za lazimu zihentsiwa. Ara sisi partie force de sécurité et de défense, wandru wangalie izo wandru wa lazimu wabaye, surtout rihafadhwi ze côtes, wandru watsirohe, zila mesures zarengwa, ziaplikewa, wanu habari wahe COSEP, wa vérifier hazi mpvadwa mwana waifanyao, ya hurengo wandru, ya hubeho lapitali, ya hudésinfecter mahalani, ze ndrongoo izo rione namna doshinda rizikombine, rifanye hazi pvwadzima. Ha uruhusu warumishi wa hazi wa zimbawa za unono washinde wafanye zihazi zao namna ya lazimu, ili wapve dzihiro djema iwawade, idaula ya Komori irenge zijuhudi zontsi ili uhifadhwi maraya na uwade unu. Ujadidisha utwabibu harumwa ishisiwa nge muhimu. Owamanga waho mraya wa mdji mpia wa Djau warwaliya msaada pvandru wa mwana owakazi wahe miraya yahe lesiwa la Mwali zinu zana za uwaruhusu wajipvukane no uwade wa corona. Ye MEC irwaliya wa Djau omsaada wa malalao harumwa le jumba la ama lahantsiwa ili ulahiki owandru walio na owade wa coronavirus. Hadisati Alitamu ne mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Ili ushashiza omtsambalio wa uwade wa COVID-19 unu Mwali, imashababi wa ishama sha maendeleo usoni sha mdji mpia Fomboni, ngwangiao daho ha daho, ile utowa izana zinu za ujihifadhwi, zana ikao zipangiha na sabuni, masque, javel, nena omo. Anzima inu ipangiha ha ndrongoo mbili, utowa izana be wa Djau, na uhashirisha imaraya ulawana na iza hatwari zilio na uwade wa COVID-19. Na wao wahiri ha mara yangina iwakazi wastehi za anzima za ujihifadhwi na uwade wa COVID-19 zatolwa na imatwabibu. Mndru adjongia mdji mpia, wasingeri na zisiyo pia ngezi pvanu, ne zisabuni rizihentsi mndru adjongia mdji mpia, aese, atekeleze, aose miono yahe, wasikana na ode be mndru kasa hadunga ndrongoo zatru ze quartier djwatru pvanu, yortso mnyongo wa be, bosi sirikali la onyuma. Iwakazi wa mdji mpia ha ujimlifu wao wandana upvolwa omsaanda unu, wapvosheleya imarahaba haya anzima inu, yatranguliwa na iwandru wa mdji mpia wa enshi Ufarantsa. Rihose mieni yatru na ujaveli, riprotégé zikashine zatru, rijihifadhwi na uwade, wala risidungushiye iwandru ikao amba riwaeleze, wanyatru ikao amba waonese dzamba kapvusi uwade. Be lino ndrini manga na tsidji ndrini zino tsi manga. Riono wakati mwengi wa manga wapvira, wala karaparo wona ndrongoo djama zino. IMEC ya Mwali wande na utowa wa Djau zana za usaidia iwawade walio na ilibungu la coronavirus walio harumwa ili jumba la ama. Zana ikao zipangiha na cache-nez, boisson, gel nena sabuni. Ino namna ya usaidia ata washinde wakingie imwangavu wa ilibungu la COVID-19. Leo ridjipara pvanu, ridje risaidie iwawade wadjiparao harumwa libehewa la ama. Riwasaidie zana za ushinda ujadidisa urahafu wao, mana nge paramba imwangavu wa libungu lino, urahafu wa wo mtoa. Omdjitolee wa iwandru wontsi, rawa walio hunu Mwali na wa walio mwendze, ngondao na uyengedzeha ile usaidia imatwabibu washinde wawane na ilibungu la COVID-19, ha ushinda wa Djau wapve unono iwandru ikao walio na uwade unu. Mazama mbali na mbali wadjijimlisa ile ushinda wasaidie iwakazi harumwa omwano na ilibungu la COVID-19 ikao litria hamu na huzuni iwa Mwali ha ujimlifu wao. Ujumbe wa matwabibu na mazinfirmier na warumishi wa sirikali waonana ne shikao shahe lesiwa la Mwali shahantsiwa ili utrinia baho wade wa coronavirus ya hwainu wafanya mjimliso wahe hawa ilio harumwa lesiwa na uyeleha emashawiri yahe namna wadjo ukingia lebwade ili walitowe katu harumwa lesiwa la Mwali. Stawiya Zakaria ne mapicha ya Chan Mohamed Elamine, maelezo Onsi ya Yusufu. Unu monano wafanyishiha idjumwa inu hunu Mwali, ulawana na omdjo wa ujumbe mahususu wawaswili harumwa ishisiwa sha Mwali rangu de yahowa yapvo djana, ile udja uona ihawa iliyo na uwade wa corona hunu Mwali. Harumwa omonano unu, imuhafidhu wa ishisiwa sha Mwali, Mohamed Said Fazul, ashukuria zijuhudi zifanyiwao na imatwabibu ile urenge ya dhwamana iwawade. Upande wa imudiru adhaminishiwa zihazi ho jumba la uraisi, aonesa yauka imaraiya ngwalazimu wajadidishe zianzima za ujihifadhwi na uwade unu. De ujua yauka, ulawa tarehi 4 ya janvier ta upara leo, ihawa yakana uwade hunu Mwali ibadiliha ha ndjema ulawana na imudiru jimla adhaminishiwa iswiha. À partir ya le 4, ritanabahi amba zi tendance zina na zigauha. Ngeri pakara sipara zika nyingi za positif, zipara zile. Zipara kashashi positif. Na rika tendance yo igauha, c'est parce que dans tout imidji ya Mwali leo, wandru pia warenge conscience. Recrudescence ya handisa ta leo, ritanabahi amba wandru wasikwao, neka de wizi, de wandru washe de wasikwa nguvu. Wandru wame. Et puis, hamwe maha, iyo ndo ena maha 40 na maha 49, de wasikwao. Be, wandru walio na maha 70, hata maha 89, ngwa à peu près nukta 11. Na wo wandru wazima. Harimwa mahadisi ramkubalia, ye mudiru jimla adhaminishiwa idara ya twaifa ya uhubiri maraiya wakati wa makafa, aonesa utayarifu wao wa usaidia iwananya wa Mwali ne hamwa imbawa ya COSEP harimwa wakati mdziro unu. Harimwa zisuku za dunga pvani, rirenge zidhwamana, rije renforcer zi équipe za tutonanga. Kare ifikiri déjà, betsani déjà ihakikishiha, wapvo wanadamu wao, leo djimwa, karitsopara djimwa marude leo, rahaka wawaswili hunu Mwali. Aeleza amba pvwa problème za moyen. Apvo ntsani mwambieni amba wakati rafanya visite ya handani ya une semaine, raja hunu na rais wa daula Mheshimiwa Azali Assoumani, zi moyens zatru raka nazo Ngazidja, rizivungudza, riziveleha, rizivingi hunu Mwali ili risaidie wananyatru. Betsi yani sirongola amba kazatosheha, pvapvo yo wajibu, ritsahe tsena na zangina, riwasaidie. Mengoni mwa zifaliki za djihentsia iwanashama waonao na ikorona hunu Mwali, de ujadidisha imawasiliano harimwa zipande zontsi, na ujadidisha umweshindro wa iwawade harimwa imajumba ya uhentsi iwawade. De ujua uka idjumwa inu, imudiru adhaminishiwa zihazi uho jumba la uraisi, afanya majadiliano pvamoja ne watrangazadji, ile uonesa zihazi zao zaka zawapveleha pvanu Mwali. Monano wa hazi wendelea idjumwa inu baina yahe madhwamana wahe wizara yahe ze habari za pvondze no wahe swiha, na naye mawakala wahe makungumanyo ya pvondze yaliyo pvanu ntsi dju. Watwalia na uramatso enamna wadjo uhantsi barnamaji ya ushinda ikingiye ha haraka na utaza wakazi neze hatwari zahe lebwade la corona he jimla yahe masiwa. Ahmed Abdallah Hussein na Salim Ali Ratsiraka, maelezo Mariam Ali Rilo. Omkontsi waendeleya harimwa ye wizara yaheze habari za pvondze unu, uka shwabaha, owako usaidia o unono wa Komori, warambuwe ndro ehali iliyo iho Mwali. Inu namna ya utsonga wadjitamke, djumwa le djumbiso lahawo, ne wizara ya unono. Tsibahi, wakena uoni udzima, djumwa haini anzima irengeshihao. Rangu le 11 décembre, tahupara ipvo djana uku, rina déjà neuf décès, wantru shenda de wafa. Pvapvo situation kayisi ndjema. Mwambia mba uwade wa pvapvo, na wasi risidjo vive na uwade unu, wala karisijua mba delini au delini, mana leo pvani karisina vaccin. I vaccin, raha ripva procédure. Renda unazo tamu haritsopara i vaccin, wakati shindru mwambia mba delini au delini, risitumeni Mungu ma 2021, pvani ripare, be karisijua. Ye waziri waheze habari za pvondze, hatsaha ye makungumanyo, neze ntsi nyandzani ne Komori, watsisaze bwela hura, hauwana no uwade uremawo ye masiwa, haswa iho Mwali. Pvo leo rikari watsaha rwambie, ihamu rilio nayo harumwa inamna uwade urengedzihao, ritsange mafikira, ritsange imwaye, wa hushinda warisaidie, tarishinde ridjibu, izo zikao amba de zarikabili. Waranyisa utayarifu wao, wa ushinda warisaidie, warivinge, pvanu riwaswili harumwa namna ushinda ruwane na uwade unu, hususwani usingedze harumwa izisiwa kamba kauvo. Upande wahe mbawa yahe djumwa madola hunu Moroni, waonesa o utayarifu wahao, ya udunga ngao ha ngao ye Komori, ili wawane ne coronavirus. Kabla ya mndru ufanya msafara, ngipasao yakena ye test ionesao ya uka katsina ye coronavirus. Baadhwi ya maraiya ngwabakio hata ze dakika za mwiso, enge wandza wende wafanye ze test zinu. Nga zinu ngandzao mndru yakenizo zilera 72 kabla yaho msafara. Nguzidhukuru Hamza Azali, mudiri wahe INRAP. Oho nde fuli wo ndiwo ndo ukaya emaraiya wao wanu wandru wasafiri, kwatsu stehi ze ndrongoo izo. Sha mndru ngudazo hata ngupashiyo ye ntswa pvili, hadja leo maudu nde apashiyao, hadja namba ka ngwandzo afanye ye analyse, hau ya prélèvement. Donc, madamu wanu kwatsu ndo stehi ze ndrongoo izo wanu wapashiyao, ngwaritao harumwa mushkila zindji, itsongeza ze ngozo ziliyo, izo ndizo zasababisha ze ngozo zinu. Sha ngaraamini uka eka wandru wastehi ho muda unu, ya ukaya mndru upashiyo ye djumwa, hadja hende hula projet palu, randzi ye mfumoraru, hau ye mfumone, eka hatsoka hafanya uhondefu, ye mfumone, hende harengwa ye échantillon. Hau ngaraamini uka ngudjo nkiwa ye kartasi yahe ya upashilia ya hoa. Ngudjo nkiwa ya hoa, yadjuwe, yapashiye, yake makini yapashiye. Sha eka hafanya ngozo, iyo ndo zisababishao ze ngozo za utowa ze kartasi izo. Baadhwi ya wandru ngwabaliyao makaratasi ya ndrabo ili hwandza wapvire harumwa ishiwandza sha ndrege sha Hahaya na hunu ye madhwamana wahe hifadhwi kwatsu wabuliya hama nde heli yazihakikishao ye mudiri wahe INRAP. Uwidzi unu ngofanyihao ho pvondze, mahala ni hundru wadji, karitsudjuwa ndaho. Sha wandru wanu wadjao hani, wapashao maudu, mndru ngwandzo adje afanye analyse leo. Donc, eka hadja hamba kena humkinishiha, pvahe ngwandzo afanye taratibu pia, yahundre kartasi yadjo upashia. Donc, ngwafanyao uwidzi unu, zatsongeza ufanya uwidzi unu, ndiwo, eka ndo zindji. Ngapvo wandru, djo nda mbesa wandru washashi, djo nda kambesa eka wadja mwa ngwao positif, ngwao ndo wabadili, wandziha ukaya ngiyo négatif, watriche ili wadje upashia. Sha mwamini ka ngwao washashi, wandru wao, ngwao washashi. Sha wandru wendji, wandru ka mndru andzo apashie, hadja hambwa ka, pvale ko lazimu ke udja rangu juzi, udje ufanya leo kuna uwahe, parce que kota isa ihisa. Halafu ngondo yafanye zitaratibu zontsi pia widzi unu ili yadje upashia. Ho ukaya ye wizara ya mali ishinde ilipve warumishi wa sirikali ze nyakati za ladhimu, zinu ndrongoo muhimu. Inu nde maana ye waziri wahe mali yatria mhono mkataba ndaye na ye masanduku ya mali, BIC na MEC, ili ye mbwana inu washinde waiwaswilishe. Kassim Soulaimane ne mapicha ya Mustafa Abubakar, maelezo ya Mariam Ali Rilwa. Ye sirikali, ho wastwa wahe wizara yahe mali, itria ndziani tartib idjo utsonga ye barnamaji ya ulipva wandru hazi wa sirikali haina mwezi itsi fube. Ihantsi ya uka ze mali zidjo uparihana ho la douane, na harumwa ye idara heze nyushuru, ishinde idjibu ye mahutajio yanu. Dingoni mwa omrengo funvu wahe BIC ne MEC, ili ze miliari 2.5 za ulipva wandru hazi zikamilihe pvatsina taabu. Ukaya ri sécuriser ula mtekelezo ze haki za wandru hazi wa Komori harumwa wakati ikao ngodjo uka rasmi. Risani wakati wo respectewa. Ye mhuu wahe daula harumwa discours zindji azifanya makati ya mwiso yanu, hakaudu hamba ka wakati ngarilipvao le 40, cette fois, rihadisi ndasi na ze banki ikao ngamzo wanao pvanu ngizo représenté ne ma directeur wa hazi pvanu, na nde BIC Comores, na ne Union de MEC. Ompango unu uridhiwa ne BIC ne MEC, hapvo yaka ngwadjo waziwa pvwadzima ne ze banki ikao ngazisaidiyao ye maendeleo. Hudja risinye mkataba hama nda unu, yapvo ngotsi ngwenda wasede ila mission ikao nde yahatru, uka ngaridjo rifaciliter ye ma fonctionnaires, ngaridjuwao ze conditions zahao, ka yo tsi nyangu, ka mndru afanya hazi mezi mili miraru rakadjalipvwa, yapvo eka ridja risaidiya mpango hama nda unu, ye fonctionnaire halipvwa hena mwezi, yapvo ngarisaidiyao ila inclusion financière. Upande wahe Banque Centrale, ngwaona edhwamana ya usahilisha ze ndrongoo zinu, na urenga edhwamana he deni idjo uhundriha harumwa ze banki he barnamaji inu. Faida he mkataba unu ndo ukaya hata zila recettes zidjo ndo hudja, ne ze dépenses zo uka usiku ya lazimu ifanyishe nani salaire, uka haina 25, wandru washinde ya la banque, waone uka esha pvuza hindrini, iwatekeleze harumwa ila salaire, eka kapvadja pvuza, apvo kapvana ukotsa wandrongoo. Sha ndo uka e régularité ifanyishe leo salaire, sha maudu eka Mngu ngwendze Banque Centrale ngwaona projet zindji za utia harumwa yentsi, ya uka pvake bon de trésor. Unu mpango ikao ngodjipviao ujimlifu wa wandru hazi wa sirikali, hauka ngaudjo usahilisha udziro wakaya harumwa omva unu, sha wadjau ngaidjo ubua ndzia za saya za utuma. Ha udhukuru mva wasaya wahe taarifa habari, yeze tabuhithi uhusu mfarikiano mwa edunia wa Ahmed Youssouf, yahundriha le pinda le tasi lahe tarehi 1 ya janvier, harumwa omraya wa Kule Pam, zinu mengoni mwa eza dhukurulwa ne procureur wahe jamhuri Mohamed Abdou, harumwa majadiliano ya watrangazadji ya djimiza ye djumwa inu. Wandru waili wahisa wafungwa ha muda ha ulindia opvenufu wahe le suala linu. Narimushile. Ahmed Youssouf haka ndaye na wananya, bo djoni. Harumwa nyumba ilo Kule, waka wandru watsanu. E watsanu nde mwinyi nyumba, waka uhoha. Wakaya pvo hata saa 4 na dakika 43. Hau saa 4 na dakika 45. Waroho ndani, sha ndo wane, parce que mwinyi nyumba habakisha. Hodjo ndziani, waili ni mndru harenge ndzia, haroha. Apvo pvabakisha waili, Ahmed Youssouf, ne yabakisha ni amdunga apvo. Riparwa wasubuhi, ramwaka ngapvo maiti ikao iparisihana usoni mwe Pam. Karibu mwe Pam. Tsipveha ye substitut wa procureur immédiatement, baada ye poli ye gendarmerie, ye brigade de recherche, ne COSEP wenda sur place. Pvanu raunda ye maiti, rundru hama, ho trace yoka habaliwa kau urohorwa, hadja hantswa pvala. Ye mndru haka mdzima, ehili rituhumuo. Hambalia, he position ikao ndo yaka yalala, apvo eze nku za mindru, zifanya trace pvo yarohorwa. Ye mndru ikao ndo yaka ndaye naye, wo mwisoni. Wadungana nda wala waili waka wabakisha wala. Na ye mdzima, parce qu'il avait un policier, enfin, carrière ye policier, sha haka harumwa ye hadisi, wa inculpéwa, parce que tsi bo information judiciaire, juge hakimu wa matsafiti hasaisisewa, halafu wa inculpéwa actuellement, apvaha nimwambiao nunga wa en détention provisoire pour meurtre. Omhibwa waheze nyizi zahe le shirika la mawasiliano la Comores Telecom mengoni mwa eza dhukurulwa ni procureur Mohamed Abdou. Holiho ndaye wandru wararu wazingarwa baanda ngwahutuhumulwao ya ukaya wo ndo wenyi udjirisa ezitrendwa za widzi zinu harumwa ze, baanda ze tabuhithi zafanyishiha. Narimushile. Shirika lahatru la Comores Telecom, ikao izo mali za daula, lirendeha victime, ze câble zahao ikao ndo zi véhiculeo e mawasiliano. Ngaziungulwao, ngazihibwao, zinde zipvisiwa, zifanywa shaba ya wandru ikao ngwabaliwo nde wehwiza pvondze. Omwisoni hunu, ngasina madjunia mendji ya shaba ya interceptewa ola douane. Wafanya enquête yahao, yo wambwa enquête administrative. Pvahe hunu mahakama risaisisewa, eze produits zirengwa, ngi pvabulwa information judiciaire, ngapvo hakimu wa matsafiti, ikao hanikiwao, ngapvo wandru wararu déjà, harumwa ze hadisi zo wa inculpéwa. Ani wa, sawa metwa en examen, ha lugha ya kinaswara. Le suala lahe zitrendwa za kikatili ngaziheyao daraja ya nvuu haina usiku husha. Almuradi mashawiri ngayadjo hundriha hauka ye mahakama ya juu yakatra shawiri juu lahe ze dawa za kikatili zafanyishiha harumwa le pvandza rakanilo, na wandru wanu wanikiwa hukuma za uka waralwa hitswa. Ibakisha apvo nge usoni mwa ye madhwamana hudja watriye mhono hau wahundriye shawiri le suala linu, ili ye zitrendwa hama nda zinu zikazihe kifu harumwa ye ntsi. Habari za sport, omenyeho wahe nkunu ya Maluzini ne ze natija ndjema zahundrihana ne Cœlacanthes mahususu, ndo ushindzi wahe Cœlacanthes zinyakati za mwiso zinu, yahantsi za twamaya ndjema ya wa Nadjim Abdou, ya urenga funvu harumwa ze ntsavuho zahe le bara la Afrika inu rambao CAN, ne namna wajipangao ili ugabili ye Togo mwezi wa mars kabili. Zinu mengoni mwa eza dhukurulwa ni El Haddad Hamid, manager wahe Cœlacanthes, yafanya majadiliano pvamoja no watrangazadji, hauka pvamoja ne wapvili mwaye edjumwa inu, ili upvenulia watrangazadji dju lahe masuala yanu, narimwaishiliye. Il y a des reports de matchs, il y en a qui jouent pas, il y en a qui a des championnats qui sont pas repris. Donc, on Wamajuri amba rasa zi championnat zao kazangia ndziani, na wasalia rasaka wasteza, wasi lazima ntrongo zo pia rizidunge, ili rijue rikentsi pvamoja wakati kao ubaki mwezi na imatch, ili rijue amba dende rimrengao na dende rimlishao. Mais c'est vrai que Zizo kweli hazi yo kaitsoka nyangu tata hata umbeli mwa istaff, arudi tsena pvamoja na stambu za i covid, wawaliyo ambao wakodzo kawasteza, ntrongo zo pia zitsashiwa zitundwe, ndjema ndjema, ni wantru wajue ntrongo wantru watsoifanyao. Blessés, il y en a qui vont revenir de blessure. Rien n'est acquis, et donc là, Rasaka wazakiri, wasi lazima rike hashiri, hasontsi pia harimwa zimatch zijao. Na iyo de mana raja hunu, leo rije ritunde pia ya masharti ya zimatch zijao mbele pvapvo. Na mjue tsena amba rasa hunu i Komori iyo kayangia harimwa lidangadzo la ikani, mana hunu isi lazima razunguhe nukta moja yabaki hamwa imatch yatru pvamoja na intsi ya Togo, na ini tsoka finali na finali, isi lazima mtru aipare na wasi risifikiri amba ritsopare match ini. Na zihazi pvamoja na likungumanyo la boli zo zisendelea he namna ya stahiki, na wasi risujua umuhimu wa imatch ya umwezi wa marsi ijao. Na mshirikiano wa zihazi zo zisendelea pvamoja na wantru pia, na wamitsa hashiri amba i Cœlacanthes inde yekipu ya Wakomori pia. Tout le peuple comorien, donc tout le monde est coordonné. Effectivement, les images Bila shaka inamna naona i terrain, hali iliyo, zini marusa. Na inde mana nafanya umsafara unu, naja haraka harimwa upvande wa intsi, ili nje ntunde zitrongo zini, ne wantru wajue wapare mashwara. Hunu tsiwonana na madhwamana, ina siku mbili pvani, na mi nisifikiri amba zitrongo zo zitsongia ndziani mpole mpole, ne terrain ini ijue ipare isura yaka. Na mi nisifikiri amba pvani ta uwaswili umwezi wa marsi siku ya imatch, i terrain ini itsokana ya masharti kauli yatsashiwao, ne imatch ini ijue itezehe harimwa masharti mema kauli yalindwao. On a besoin de s'assurer que tout sera prêt pour cet événement. Ye waziri waheze habari za pvondze wahe ntsi ya Chine, Wang Yi, hahadisi ndaye na ye waziri waheze habari za pvondze wahe ntsi ya Nigeria, nao wadhukuru masuala yahusuo ye swiha, ye maendeleo na ye lebundo. Donald Trump nguharayo kabisa ya uka katsi dingoni mwa ye zitrendwa zaka ufanyiliwa ye Capitole. Maelezo pvamoja na Mohamed Munyali. It's been a busy day. Ye Nigeria ndo ntsi ya mwando ya izuru emhuu wahe diplomasi yahe jamhuri ya kinantsi ya Shinu na Wang Yi ikao eyahowa inu halahikiwa ne mwananya waziri wa habari za pvondze wahe ntsi ya Nigeria, djapvo ikao wajau haonana ne raisi wahe ntsi inu Muhammadu Buhari. Ndo udjua ukaya Wang Yi eziara zahahe harumwa le bara la Afrika ngazihusuo ntsi ntsanu zahe le bara, nde Nigeria, ye RDC, ye Tanzanie, ye Botswana, nana ezisiwa za Seychelles, zisira ikao ndo ziara zinu zidjo ukamiliha emfumontsi ijao. Almuradi ho Nigeria, Wang Yi nene madhwamana wahe ntsi inu wadhukuru hakuu ye namna yabidi wadungane harumwa emasuala ya unono, mfano nde namna ya hwendjeze mbwana ya uwana no uwade wa coronavirus. Kwadjara dingoni wajau ye masuala ya biashara, nana ho barikisha ye maendeleo usoni oharumwa zindzia nane majumba ya ufanya hazi za kisirikali. Pvanu ndo pvahanu Wang Yi yaonese madhwamana wa Nigeria ukaya ye jamhuri ya kinantsi ya Shinu ngedjitayarishao ili hudja itriye rasulmali Nigeria ili ubasauwa ankiba zentsi zo mbili zihundre tsibahi na ushashiza ubure. Ho mva unu Wang Yi haonesa wajau ukaya ye jamhuri ya kinantsi ya Shini idjitamka urwaliya msaada wa milioni 16 za dolari za shimarekani ili usaidia ye ankiba yahe ntsi ya Nigeria. Pvanu ndo pvahanu ye madhwamana wahe ntsi ya Nigeria warenge shabaha shinu sha ushukuria ye mhuu wahe diplomasi yahe jamhuri ya kinantsi ya Shinu bwana Wang Yi na humhakikishia ukaya zembiyo pvao wendao ndo utriya nvuu omshirikiano wahe Nigeria ne jamhuri ya kinantsi ya Shinu oharumwa emiva maalumu ya ubarikisha omwendeleo usoni. 30 dernières années qu'un haut officiel. C'est un virage à presque Baada ya livuziza muda wa mezi mili takriban na ndele djungu, djungu ikao halitriya mani mendji kabisa, Raisi Trump eyahowa inu, enamna ledjungu linu lapvahulwa iho Capitole, hadja daraja ngwedi ngohi, hahana kabisa owandru wapvahuwa ledjungu linu, bainge oulemengu udjuwa ukaya yeye nde yalipiha. Trump harumwa mdjitamko endelea nuwo eyahowa inu, halaani ha usiu kabisa owandru ikao wandjia harumwa ledjumba la mawakala la iho Marekani, na nde Capitole yahe ya Washington, nana oupeu ne zitrendwa za malamafu ikao wendelea nizo harumwa ledjumba linu. Trump haonesa ukaya owandru wanu warwaria esharia, na yapvo ngwadjo udjibu ya mahakama holiho ndizo wafanya. Almuradi emaudhui wa Trump, welewa ukaya pvanu Trump hakaufanya sinema, mkini ze ntsihu 10 za mbakia, yabuliwa yatimizi ye manda, harumwa wakati ikao madhwamana mendji ho Marekani o wakati unu ledjiwa la tsao, ndo mrumilwa waho mlango wa 25 wahe le sharia mshindzi la Marekani, na nda inu ye kifarantsa yambwao 25e amendement, ya ukaya Trump yadumiziwa harumwa ezi, ra usiku wa ubadiliana ze dhwamana na yena Joe Biden wedjadja, ili uruhusu Mike Pence yabaliye Marekani ntsihu 10, yeye yadje yabadiliane ze dhwamana na yena Joe Biden. Almuradi Trump haonesa wadjau ukaya ngutaraji mabadiliano ya amani na mwelewano baina hahe na Joe Biden, bainge le dzina la Joe Biden kadjalitamka aswilan, ama wandru welewa ukaya Trump o wakati unu hahisa hakubali ukaya hashindwa, na ngutaraji mabadiliano ya dhwamana yendeleye ha amani. Na wasaya ngwambo ukaya pvanu mkini Trump ngwelewa ukaya ye mwezi 20 ya janvier yaho mwaha unu eka hapva dingo le djumba la Maison Blanche ngudjo zingarwa yatriwa mahakama. Almuradi o wakati unu, wadziro wadziro waho wandru ikao hafanya hazi nenao, wadiso démissionner randzi mawaziri udja maconseillers wahahe, djapvo ikao wanene wanene wahe ma républicains janibu ya siasa yahahe wadjau, wadiso tsutsuwa Trump djamare we mtrapvo ntsi, na uonesa ukaya Trump e daraja waswili inu, hapvwashewe Marekani haisafihi, na ulawana nao, waonesa ukaya, bainge ngena ndrongo yafanya e maha 4 yatrende ye Marekani, ama ezadjiri ye mfumtsanu ya juzi oharumwa le djumba la mawakala la Capitole iho Washington, zimenye ha daraja ya hadju kabisa ze ndrongo Trump yafanya oharumwa o muda wa maha 4 yatrendeya e Marekani. Ha ufanya marudio yaheze mada miongoni mwa eza kazapanga ye taarifa habari yahatru, hukaya sirikali ishinde ilipve ye mizahara he kawaida, inu ndeza tsongeza ye wizara yahe mali yatria mhono mkataba ndawo na ye masanduku ya mali, MEC na BIC. Wamanga wa mdji mpia wapveha msaada mpalwa mwana wa zana na shahula za kusudiwa ye miraya yahe lesiwa la Mwali. Hapvanu wangalizi ndo rikaza ukifu ye taarifa habari yahatru, na rijadidishe omtrimbano pvandza rikaze ze masque ili rijipvukane no wade wa coronavirus ikao ngo weneyao haina usiku usha. Marahaba. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ERTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.